Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi bod yn siarad mewn cyfarfod arall bore yma am Ewrop a pwysigrwydd ieithoedd. A dyn ni wedi bod yn brwydro dros y blynyddoedd I gael cydraddoldeb i'r Gymraeg. Mae yna 23 o ieithoedd swyddogol yn Ewrop. Mae llawer o'r bobl yna, llai o boblogaeth sy'n siarad yr ieithoedd yna na sy'n siarad y Gymraeg. A mae'n amser I ni nawr, fel dinasyddion Ewrop, cael statws llawn swyddogol i'r iaith Gymraeg yn Ewrop. A dwi'n gobeithio byddwch chi gyd yn cefnogi hynny. Dyn ni diolch yn fawr iawn i'r Gymdeithas am trefnu'r cyfarfod yma. Chi wedi gwneud cymaint dros y blynyddoedd, ond yn enwedig yn y blynyddoedd diwetha o ran y datblygiadau tai yma. Mae'n debyg bod pawb, dwi'n siŵr bod pawb yn cytuno yn cefnogi ymrwymed cynulliad Cymru I gynnal y dwyedd. Pam felly mae cynlluniau datblygu yn cael ei mabwysiadu mewn ardaloedd sydd yn tanseilio hynny mor amlwg? Nid yn unig yn sydd Dinbych, yn Cadydd, yn sydd Gadfyrddin, mae'n digwydd ar draws y wlad. Ystyr canoladwyedd, gwir ystyr canoladwyedd, yw nid yn unig diogelu'r economi, ond natur, iaith a diwylliant. Sicrhau ein bod ni'n buddsoddi yn y dyfodol, buddsoddi yn y cymunedau hynny I greu gwaith a dyfodol gwerth yn enwedig I bobl ifanc. Bod ni'n sicrhau canoladwyedd i'n cenedl gyfan. Rydyn ni wedi clywed y dadleuon bod angen mwy a mwy o dai newydd. Mae yna lawer miloedd o dai gwag sydd angen cael gwaith yn nhw, sydd angen pobl I fyw yn nhw. Beth amdanyn nhw? Rydyn ni wedi clywed y sôn am anghenion pobl, yr angen am y tai yma. Ond pwy sydd angen nhw? Anghenion pwy? Nid anghenion yn cymunedau ni. Nid yw'r rhaglygon gan Llywodraeth Cymru o ran poblogaeth ac angen tai yn y dyfodol yn seiliedig ar anghenion ein cymunedau, nag ar anghenion ein pobl ifanc chwaith. Wrth gwrs, dwi'n deall yn iawn bod datblygwyr eisiau adeiladu mwy o tai. Mae adeiladwyr eisiau adeiladu mwy a mwy o dai. Dyna jyst maen nhw'n gwneud elw. A dwi eisiau I adeiladwyr yng Nghymru gael mwy o waith, ond nid dyna'r broblem. Ni ddylai fod yn rheoli'r system, ni ddylai fod yn penderfynu, nid y datblygwyr. Ond ar hyn o bryd, nhw sy'n arwain. Heb rheolaeth dros datblygiadau yn ein gwlad ein hunain, siwt allan ni ddechrau sefydlu y cynnal cymunedau cynnaladwy. Dyn ni ddim yn genedl dlawd. Dyn ni'n genedl sydd wedi cael ein gwneud yn dlawd gan Llywodraeth Prydain a cymryd mantais o ein adnoddau naturiol ein cymunedau ac ein bobl. Nid yw Cymru ar werth. Faint o flynyddoedd ydyn ni wedi defnyddio'r slogan yna a dyn ni'n dal I wneud e. Dyn ni'n dal I ddweud bod Cymru ddim ar werth, dim mwy. Y mis diwethaf es I Wlad y Basg I weld siwt bod nhw wedi llwyddo I drawsnewid a'u economi nhw. Wedi llwyddo dod a sefyllfa, wedi cyrraedd sefyllfa lle maen nhw yn un o'r economïau cryfau yn Ewrop I gyd. Yn dechrau o boint lle oedden nhw'n yn glotach na Cymru a maen nhw wedi trawsnewid. Yn gynolog yw holl strategaeth economi nhw yw hunaniaeth. Maen nhw'n croesawu unigolion a cwmnïau sydd yn fodlon bod yn rhan o'u cynllun nhw, yn rhan o'u gweledigaeth nhw ar gyfer dyfodol Gwlad y Basg. A mae'r ymrwymiad yna tuag at hunaniaeth wedi galluogi nhw I lwyddo, ond ar eu termau eu hunan. Beth maen nhw'n gwneud yw lles y genedl gyfan. A dyna beth sydd angen arnyn ni. Mae angen ymroddiad, mae angen dewrder, a mae rhaid i'r Llywodraeth gymryd rheolaeth dros ffurfio dyfodol ein cenedl. Ni ddylai'r ffawd ein cymunedau fod yn nwylo datblygwyr. Mae rhaid I ni gymryd rheolaeth dros ein dyfodol achos dros neb arall yn mynd I wneud e dros dyn ni. Mae'r
does neb yn mynd I sicrhau ein iaith a'n economi i'r gwrthwyneb os dyn ni ddim yn neud e, mae e'n mynd I ddiflannu. Mae e lan I ni. Mae rhaid bod dewrder gweledigaeth a hyder gyda ni a mae rhaid I ni mynnu bod Llywodraeth Cymru yn gwneud hyn yn cymryd rheolaeth dros ein dyfodol er mwyn dyfodol Cymru a'i hun a pob un o'n cymunedau. Mae amser yn rhy brin I mynnu llai. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, mae'r rali heddiw yn rhan o ymgyrch, nid yn unig ynglyn â datblygiadau yma yn Sir Dinbych, ond yn genedlaethol hefyd. Felly, y gyflym cyn I ni orymdeithio, mae gen ni siaradwr o Bethesda, lle mae yna bryderon am datblygiad tai yn fanna. Felly, o'r grŵp ymgyrchu, John Llew Williams. Diolch yn fawr iawn I chi. Mae gynnon ni fraint y Methusda bod ni'n byw mewn ardal sydd yn Gymraeg ac yn Gymraeg. Un o'r ardaloedd Cymreicia sydd yng Nghymru. A mae 70% a throsodd yn siarad yr iaith Cymraeg. O'r rwan ta mae gynnon ni hefyd fod had mawr mawr bod Cyngor Gwynedd mewn datganiad polisi a dau yn gallu deud bod nhw'n diogelu cydlyniad cymdeithasol, ieithyddol neu diwylliannol cymunedau rhag niwed arwydd o cael oherwydd maint, graddfa neu leoliad y cynigion. A bellach mae gyda ni gyflwyniad y gweinidog yng Nghaerdydd sydd yn deud yn iaith fyw, iaith byw. Yr egwyddor o helpu cymunedau Cymraeg eu haith I ddatblygu arloesi a ffynnu ag yn y blaen ag yn y blaen ag yn y blaen. Sut mae rhaid I ni boeni felly? Wel, oes mae rhaid I ni boeni y Methusda? Beth ydy'r broblem? Wel, mae nhw eisiau adeiladu 69 o dau. 20 ohonyn nhw'n dau fforddiadwy, y gweddill yn dau preifat. Mae hyn yn fychan iawn iawn I gymharu â pen y banc a beth sy'n digwydd yma yn Sir Dinbych. Ond dylwch ni jyst edrych ar beth yw'r problema. Mae yna broblem trefnidiaeth, mae yna broblem treiniad dŵr, mae yna broblem addaswydd y tir, mae o'n dir sydd â llifogydd arno fo, mae yna broblem efo dwysedd y tai, a mae yna danseilio bywoliaeth yr ymeithwr oherwydd. Mae hyn y datblygiad yma ar gau gwyrdd. Rwan ta, oes angen y tai ym Methusda? Wel oes, mae yna angen tai ym Methusda, mae yna angen tai fforddiadwy. Ond dwch mi chadgoffa chi bod yna gant ag ugian o dau gwag ym Methusda ar hyn o bryd. Dwch mi hefyd eich chadgoffa chi bod y stryd fawr ym Methusda bellach yn gant o fflatia. A does neb pryn neb o Methusda yn byw yn y fflatia yna pobl o'r tu allan sydd yno. Felly, beth ydy'r gofyn sydd gan y cynllunwyr yn hyn o beth? Dyma chi ddatganiad Carter Jonas sydd yn hw sydd yn gwneud yn hyrwyddo'r cais cynllunio i aer y penryn sydd yn ista ar ei, chi'n gwybod ar be yng Nghypris. Ac felly mae o'n mynd I ddefnyddio tir Bethesda I linio I bocedi neu liwio bocedi o. Ond dyma'r datganiad gan Carter Jonas dyddiedig Ebrill 2013 yn naeth allan o yn Saesneg. A local housing needs survey has been undertaken by the Dyffryn Anllu Land Trust Group with assistance by Gwynedd Council and the Gwynedd Rural Housing Enabler. Wel, da ni wedi holi, a does na ddim datblygiad wedi wneud gan Cyngor Gwynedd. Mae yr chwilisydd tai, does neb wedi cysylltu efo fo, ac mae yr uned o Dyffryn Anllu wedi gwneud gwaith, mae'n debyg ar dau fforddiadwy yn Dyffryn Anllu, ond nid
ar gyfer Bethesda. Ac felly, mae hyn yn wir yn gelwydd hyd y gwela i. Ac sut gallwch chi felly mynd i gweilio'r hyn sydd wedi cael ei wneud yn y datganiadau sydd ganddyn nhw sydd mewn cynlluniau cyfrifiadurol sydd wedi seilio ar ychydig iawn iawn o dystiolaeth hyd y gwela ni. Ar wan ta, beth am yr effaith ar Gymreictod Bethesda? Mi all y datblygiad yma fod yn ddifaol i'r iaith Gymraeg yn Bethesda. Oherwydd mae cynllun datblygu unedol Gwynedd 2001-2016 yn deud er mwyn gallu gwneud penderfyniad gwybodus ynghylch ceisiadau cynllunio, mae angen gwybodaeth gyflawn am effeithiau tebygol datblygiadau. Ac maen nhw'n gofyn am asesiad iaith i gael ei wneud. Wel, oes asesiad iaith wedi wneud yn Bethesda? Dim o gwbl. Does dim asesiad iaith sydd yn gysylltiedig efo'r cais yma. Ac felly, a ydy hwn yn gynllun ar gyfer pentre Bethesda? Nag ydy. Mae o wedi'w leoli i'r gogledd o'r pentre, diw'n bwydo dim ar y pentre, ac da ni yn gwybod bellach bod mewn ymchwiliad yn 2006 bod Carter Jonas yn gofyn am adeiladu 158 o dai. Ac mae yn y cais nesa, y cynllun unedol efo Sir Fôn a Gwynedd, maen nhw'n gofyn am gais i fynd i'r cae sydd yn nesa at yr un lle mae'r datblygiad. Ac felly hyd y gwelwn ni, datblygiad ydy hwn i bwydo i'r dwyrain, i'r A55, ac fe fydd hyn yn ddibal i'r iaith Gymraeg. Felly, dewch ni jyst atgoffan hynna'n o gynllun datblygu unedol Gwynedd 2001-2016 sy'n deud y canlynol. Pan fydd datblygiad yn cael ei ganiatau, ni fydd nodweddion werthfawr ein cymunedau a'n diwylliant ein haith yn cael ei haberthu er mwyn manteision tymor byr. Gwyliwch y gofod hwn, oherwydd yn y misoedd nesaf, fe gawn ni weld a ydy y penryn yn mynd gael yr hawl i adeiladu rhywbeth sydd yn mynd i fod yn gwbl ddifaol i Gymreictod Bethesda. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr chi.